веана, ас санна долуш долу песни ош лекхаш. Керста дан латта Хьамзато йоху. Кхетий хьо? ХӀунех де процент керста бан аьнна цо йоху. ХӀанз аьнна дац цо, ас аьнна доцун дера, яхъ, ас хӀанз яхъ. Валлахи, биллахи, ас аьлча, каждый день яхъ, ас цӀеннах дӀачу уттуш, цӀеннах. Каждый цӀагӀа ден гӀалгӀай цӀагӀа дӀачу уттуш. КъантӀера долу суна, ас аьнна ала эхь хеташ ма вац со. Цхьаьна ца хьама яхъ вай ден. Вай фу яхъ? Хьал раз и навсегда ден дӀаяхъ вай. Вай кху гӀалгӀай мехка бахаш болчу наха такфир де дац. Валлахи, биллахи, иза дехалча, уьш нах къантӀера баха, цаьрга ден аз даьтта иза аьнна ала эхь хетар ма дац. Вай Ӏибадат де дезаш дац, вайна ширк дӀадаккха дезаш дац, Делаца новкъост летташ ву. Каждый второй аз олий нагахь санна у республике, каждый второй олий аз оапаш буц. Каждый второй саго Делаца новкъост ветта ширк ду аьнна аз аьлча, я вру. ХӀана? Потому что я занизил. Занизил.